Dai! Perché ne stiamo 5 metri in avanti? Va Simo, va Simo! Dai, dai, dai! Lo sa lui perché! Io! Vada! Non ho nulla da dirle!